L'achat d'un split contract est une étape suivante après l'achat d'une licence split. Dans ce tutoriel, nous allons vous montrer comment acheter un split contract avec des tokens Ultima. L'équipe Ultima organise régulièrement différentes promos. Durant la promo, un onglet supplémentaire contenant des produits promotionnels sera visible sur le tableau de bord. Tous les détails concernant les promotions en cours sont disponibles sur nos canaux Telegram. Veuillez noter que l'achat des packs promo se déroule de la même façon que celle décrite dans ce tutoriel. Pour commencer, connectez-vous au site web d'FIU. Sélectionnez le pool que vous souhaitez rejoindre, pool VIP ou pool Unity. En défilant vers le bas, vous verrez la liste des produits disponibles. Pour acheter un split contract, accédez à la rubrique Split Contract. Sélectionnez le contrat qui vous convient et cliquez sur le bouton Purchase, acheter. Dans la fenêtre qui s'ouvrira, on vous proposera de choisir le mode de paiement. Sélectionnez le token Ultima et confirmez votre accord avec les conditions en cochant la case correspondante. Cliquez ensuite sur Purchase, acheter. Dans la fenêtre suivante, vous verrez le montant indiqué en token Ultima et l'adresse du portefeuille sur lequel vous devez transférer ce montant. L'adresse du portefeuille sera également disponible sous forme de code QR permettant d'effectuer la transaction à partir de l'application mobile. Pour finaliser votre achat, transférez le montant indiqué sur le portefeuille indiqué. Veillez à transférer le montant exact tel qu'il apparaît sur votre écran. Veuillez patienter jusqu'à la réception de confirmation de paiement. Félicitations, vous avez effectué l'achat d'un split contract avec succès. Après l'achat d'un contrat, vous verrez que les valeurs du widget Split License Usage dans votre tableau de bord ont changé. Le contrat acheté apparaîtra également dans la section My Contracts. Pour toute autre question, n'hésitez pas à contacter notre support, nous serons ravis de vous aider. Bonne continuation.